Sikokrokbai kuplung tabuk haste Sikokrok Takarjak lukurok nogo kuri shep nai Sikokrok nogo habai mane khani khogi tongmani koktmarong yang ni kasai tongo lukurok ni nogo habai gas cylinder Selo machine tei rangchakrichak khokmani haino Sikokrok haino hai yakri firka Takarjala PS ni bisingo Khokjaknai doyaram parani ashram kamini takuk sonjit depormani nogo Mia hor thangnai 5 salni hor jorawano Sikokrok habai takuk sonjit depormani gas cylinder tei tuiti samani Selo motor khogoi tlangai thangka Sikokrok amhai khlai gas cylinder tei Selo machine tlangai thangmani bai belaino birman nangjaka takuk sonjit deporma Sikokrok tabuk kha toruk jesukbo police bai romjakdi amsungno Sikok mangkhok angkharmani thagia Sikokrok sal hor hingya amhai khlaino lukurok ni mane khogoi tongmani obahaino koktoma kasai phaifika sonjit depormani nukhongo bahaino Arabnya Sikok habu mana membawa besar tu kubui. Ni abu kubunya hamma to hapka abu tabuk semua tik sotik saimalia. Engke bugra bu hai sopai ko nok phangbo. Engke tabuk gas cylinder rok Selo rok. Dokter telang kata engke rangsang mani rok tu besuk tong kiri sem sahari me klasik. Mane bugra nok phang phaki saiman chenai. Aja nok phangkan ni tam kalai. An basai kotota nok phangka. Abo bortomano gas cylinder bai Selo simi abo to talang jagai tong. Je suitcase bising ni godrej bising ni abo je tam tong bising abo to seng sahari meliam bugra phaya cha kol to. Buku rakyat mereka bawa tong nong malik. Bora akor tola tong ta. Oh nokong ke satu. Nok keri tabuk abo to khali no. Kali na borok kerita agar tola tong ibadah. Aja kabin mung tamo. Ashram para. Je kemana Khokjak ni nok phang ni bung ke. Kolani bore ni bung ke kolani de borma. Besar bung sonjit de borma. Ada tong kho. Sonjit thika keri. Tahu seorang yang gas cylinder bai. Gas cylinder bai Selo telangjak kata. Bising apa zorte kemana kau kira? Godrej suitcase bising ni rondok babang na phiogoi ngojak khologai cek borok ngai telang bai tam dan telang khasai malia. Thana sono khobar darkha. Thana sono khobar darkha. Thana sono sahari rijak. Bo thana amo. Takarjala thana. Nin bumu. An bung roton de bama. Nok malik ni. Nok malik ni bu perang tang.